Hola chicos, bienvenidos nuevamente con Miss Olga. Como vimos en el video anterior, conocimos algunos de los animales de la granja. En esta ocasión conoceremos los sonidos de estos mismos. En casa podemos trabajar este tipo de material para aprender de una forma divertida todo lo que hacen, los sonidos que hacen los animales. Escuchemos. Perro. El perro ladra. ¡Gato! El gato. ¡Cerdo! ¿Reconocen? ¿Reconocen a este animalito? Cosita. El cerdo. ¡Ca! Vaca. ¡Gallo! El gallo. El gallo es el esposo de la gallina, chicos. Escuchemos cómo es el gallo. ¡Caballo! El caballo. Muy rápido el caballo. ¡Gallina! La gallina. La gallina, recuerden que es la que pone huevos. ¡Burro! El burro. ¡Oveja! Oveja. ¡Gato! Pato. Ok chicos, pues como vimos y escuchamos algunos sonidos de nuestros animales de granja. Espero les haya agradado este lindo video que lo hicimos con mucho cariño. Hasta pronto.